O ano to? Ano to? Bird. Oh, snake. Ay, ayaw nun. Ano yan? Ano yan? Ayaw. Ayaw. Ano? Ay! Napunit na. Ano to? Dito. Ha? Nagisi. Asa na yung bird? O, nasan yung fish? Fish, nasan yung fish? Fish. Dito. O, yan yung fish. Galing-galing. Galing-galing talaga. Bus. Ubas. Ako kumakain ng ubas. Apple. Ay, apple. Ano to? Apple. Elephant. Galing. Saan pa? Ano to? Alas. Ha? Alas. Haras. Bulaklak yan. Ha? Bulaklak. Ups. Lala. Si Lola? Nandun si Lola? Sino to? Apple. Si Apple? Ano to? Apple. Saranggola. O, teka lang. Ano yan? Chicken. Ang galing. May chicken. Saan pa? Saan pa? Ito. Ay, may bato dyan. Ito. Oh, yung dami. Ito. Daming bato. Ito. Ito? Ang daming bato. Apa ito? Ito. Hindi. Andito yung bato. Ha? Andito. Ito. Yung bata. Ito. Bata. Ayun. Isa. Bata. Bato. Bato. Ano bato? Bato. Laki. Ano? Sino yung maganda? Ganda. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Sea lion. Sea lion yan. Fish? Bato. Daming bato. Ito. Bato. Ano to? Ha? Ano yun? Karpas.